Mana rumahnya, Pak? Ini Pak, rumah saya. Mana? Nih. Iya, Pak. Mana? Ini. Saya tidurnya jongkok, Pak. Ya Allah.